السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sè abdhina amolja'aghi para ulama, para masyayikh, para pangasuh pondhuk pesantren, para pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, sadhâjâ ghuru ngajhi, sadhâjâ tokoh agama, sadhâjâ mujahid fi sabilillah sè akompol è pasemowan molja malem arè samangkèn, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè bâdhân kaulâ hormatèn tuan rumah Bapak Junaidi sakaluwarga. Sè kalerressan malem arè samangkèn mabâdâ duwâ' acara, èngghi ka'dinto acara haul dhâri Hadrat Almarhum Kiai Haji Ahmad Bahrul Alam. Malar moghâ beliau èpatèngghiyâ dârâjhâddhâ di sisi Allah. To-potona malar moghâ èpadhâddhiyâ orèng molja. Jhughânan malem arè mangkèn salameddhân attas ampon lastarèna aqdun nikah antara dua mempelai, sajâ'èpon Kiai Khatibul Umam ka'dinto mangkèn teppa' ka saponapa bulân, 4 bulân. Sè malar moghâ para rabu ka'dinto dhâddhiyâ jhudhu bâris dhunnya akhèrat, sè sakinah mawaddah warahmah. Jhughânan sadhâjâ para undangan, hadirin, hadirat, muslimin, muslimat rahimakumullah. Akadhiyâ ampon sè èdhâbuwâghin sareng ghuru abdhina, ghuru ajunan sadhâjâ, Kiai Haji Khatibul Umam, bahwa malem arè samangkèn tuan rumah ka'dinto mabâdâ acara salameddhân mantan sekaligus acara haul. Tantona para rabu bâdâ sèttong è dhâlem pèkkèranèpon tuan rumah, ponapa bisaos mènabi bâdâ acara ka'dinto bâdâ bhungana, bâdâ sossana. Bhungana èngghi ka'dinto karna ampon makabin. Bhungana èngghi ka'dinto karna ampon mabâdâ acara haul. Tapè sossana tuan rumah malem arè mangkèn, sè akabin saporana, sè akabin tako' ta' salamet. Sè èhaolè jhughân tako' ghi' ta' èpangghi kadhi ponapana. Maka pas mènta sambhungan du'a malem arè mangkèn. Èsambhung du'a sareng para masyayikh, èsambhung du'a sareng kaulâ bân ajunan, maka sè jelas kalabân du'a ka'dinto, sè èhaolè èpatèngghi dârâjhâddhâ, sè èhaolè èsapora dhusana, bân jhughân mantan sè kaduwâ, ka'dinto para rabu kalabân kakowadhân du'a, malar moghâ èparèngana takdir sè saè. Amin. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, aponapa ka'dinto ma' abdhina mambahas kaadâ'? Karena terus terang, pernikahan ka'dinto sampè' samangkèn tadâ' sè bisa ajamin kaangghuy kadhi ponapa ka depannya pernikahan ka'dinto ètantowaghi dhâri ponapa mon terro salameddhâ. Adâ'. Bâdâ orèng pas ngoca', "Aro sakolana la tèngghi, enjâ' salamet, can pasèra. Makalè titel apèt-rampèt, apèsa." Èngghi. Enjâ' arowa soghi, enjâ' ta' kèra bâdâ apa, can pasèra. Jhâ' rèng sè soghi sè bâk rawan. Enjâ' rowa orèng alèm rowa ta' kèra, can pasèra. Mon urusan panèka padâ andi' rassa alèm ta' alèm la dhâ-padâ. Èkoca'è padâ nyengngèt. Èngghi. Èya-sèya padâ parasaan. Alèrèk ka sè mapanan padâ terro. Bo ta' èngghi. Ijâ' napso, Ka'. La ta' mèlè jhâ' rèng alèm, la ta' mèlè jhâ' rèng budhu, la ta' mèlè jhâ' orèngnga ka'dinto pènter, ta' mèlè ka'dinto orèngnga soghi, samè. Lerres, ghi? Maka dhâri ka'dinto dân kaulâ sareng para ajunan samangkèn ka'dinto èonjhâng sareng Pa' Junaidi kaangghuy adu'a'aghi. Usaha ampon lastarè. Napa usahana? Kalabân makalowar biaya kadhi ka'dinto èsadhâkaè. Karna bâdâ dhâbu, dân kaulâ èmot bâdâ dhâbu dhâri Sayyidina Luqmanul Hakim. Kaulâ mangghi ka'dinto katerrangan neng dâlem Tanbihul Mughtarrin li Syekh Abdul Wahhab Sya'rani. Ca'èpon, è dâlem kètab ka'dinto èsebbhuttaghi, "Ya bunayya, idza akhta'ta, fatasaddaq walau biraghif." È tang kacong, kakè mon andi' sala, kakè mon andi' kalèro, mon terro èsapora'a bân Allah, mon terro ètotopa kakalèrowanna jârèya, ma'lè dhâddhi sajân bhâghus sè saè ka bingkèngnga, fatasaddaq walau biraghif, asadhâka, yâ, dina makè ghun roti sèttong. Dhâddhi ka'dinto mara rabu ngaholèn mangkèn panè. Ka'dinto pola jhâ' nyaman manossa makè la pasèra bisaos pagghun andi' sala, ta' èngghi? La pakellar rèng wali pagghun andi' sala. Lho, ma' bisa kè mon sè. Dhu korang wali Syekh Fudail bin Iyad, jhâ' lambâ' mantan rampok. Mantan rampok dhâddhi wali, kè? Kan berarti padâ andi' sala, padâ andi' kalèro. Siapa yang tidak punya masa lalu? Jhâ' rèng manossa ka'dinto odi' bâdâ è alam dhunnya sadhâjâna berproses. Bân polè, Allah dhibi' ka'dinto aberri' kabhâr, ca'èpon, mon Allah ka'dinto tapangghi bân sèttong orèng, sèttong kaom, sè dâ' salana sakalè, Allah ka'dinto ngallè entar ka orèng sè andi' sala sè mènta sapora. Loh, ma' bisa? Karna orèng nèka mon ta' andi' sala sakalè, pas ènthèng. Malah dhâng-kadhâng rawan. Rawan napa? Rawan aromasa lebbi bhâghus bân orèng laèn. Kaulâ segghut ngoca', kaulâ mator sapanèka. Menjadi orang baik itu baik, berusaha baik itu baik, tapi yang tidak baik adalah merasa lebih baik. Èngghi, kan? Kaulâ bân sampèyan mangkèn usaha dhâddhi orèng bhâghus, bhâghus. Bân ternyata mangkèn kaulâ bân sampèyan dhâddhi orèng bhâghus, bhâghus. Ghâghâ, kèng sè ta' bhâghus panèka ponapa? Berusaha abâ' nèka napa? Kaulâ bân sampèyan sampè' andi' rassa aromasa lebbi bhâghus tèmbhâng orèng laèn. Oke? "Idza akhta'ta," mon sampèyan, mon cong, mon bâ'ân andi' sala, dhâbuèpon Luqman dâ' ka pottrana, "Fatasaddaq walau biraghif." Mayu asadhâka dina makè ghun roti sèttong. Alhamdulillah, Pak Junaidi mangkèn ka'dinto bânnè ghun roti sèttong. Ètèngtèng. Sabâdhâ. Ghânèka. Pas ghi' èberri' dhâ'âr, ghi' èberri' kopi sadhâjâna, insyaallah barokah. Insyaallah manfaat. Napa polè ghulâ pernah mangghi, Ma'? Nèka tegghu' nèka, ghi. Ghulâ pernah mangghi neng dâlem sèttong katerrangan, ka'dinto dhâbuna Syekh Abdul Qadiril Jailani. Adhâbu sapanèka, "Fattashtul a'mala kullaha." Engko' rè marè neliti kalakowan bhâghus kabbhi, marè teliti bân engko'. Marè èoddhiyaghi kabbhi. Marè la, marè coba kabbhi. "Wa ma wajadtu fiha afdhala min it'amit tha'am." Ternyata bi' engko' sanèteliti tadâ' jhung lebbi bhâghusân katèmbhâng aberri' dhâ'ârân. Dhâddhi, ternyata aparèng dhâ'ârân ka'dinto, ca'èpon Syekh Abdul Qadiril Jailani, èngghi ka'dinto kalakowan sè palèng bhâghus di antara kalakowan sè laèn. Ayo teliti mangkèn. Ngajhi ghâllu, ghi. Jhughâ la bahasa mantan nèka, mantanna tadâ'. Napa polè la ollè 4 bulân. Dina abahas rèng-sabhârâng nèka mangkèn. Jhâ' rèng sè èonjhâng ghulâ soro apidato. Lagi. Apidato nè èssèna universal, macem-macem. Dhâddhi nilai-nilai kabhâghusân la kapidato. Makè la judul jhâ' nèka, judulla nèka lep-salèpan. Sèttongnga urusan patè. Sèttongnga urusan dhi'-ngodhi'i. Dhâddhi, teppa' ka sasalèpan nèka. Nèka mon pas mantan enga' ka patè malolo, ta' sukses, ta'? Ta' èngghi, èngghi. Abahas patè, ghulâ bahas lem-ngadâlem ghâllu, urusan mantan ta' cocok bân urusan haul. Dhâddhi, torè pon, jhâ' rèng la salba. Kadâ' ka budi, ka attas ka bâbâ, mon temmo marèna. Mon ta' tarèma, pidato dhibi'. Para rabu sameton ghulâ moljâ. Mon jhâ' sakèng haul apolong bân molodhân, cocok. Cocok, nè. Jhâ' rèng haul bân mantan, ghulâ ghi' buru kala di dimma rè malem. La padâ rèpot. Nèka usaha sarè, nèka titik kesamaanna ka'emma acara mangkèn. Lah, nèka pon, sedekah, ghulâ bahas sedekah. Dhâddhi, mantan panèka èkala' dâri sedekana bagus, haul èkala' dâri sedekana, ya cè' bagus, ya. Mangkana ghulâ ngala' nèkana, ngala' sè sesuai ghulâ. Para rabu sè bâdhân ghulâ molja'aghi. Dhâddhi, para rabu, adhâ'âr ka'dinto, ma' adhâ'âri orèng ka'dinto, ca'èpon kalakowan sè palèng bhâghus, la marè èteliti sareng Syekh Abdul Qadir Jailani. Torè, kita tengghu mangkèn. Kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto rata-rata, mènabi urusan hal masalah sedekah, rata-rata nèka bab dhâ'ârân, bânnè bab pèssè. Ayo. Ghâruwa, mon bâdâ Muharraman, sora'an, kan ghâruwa aberri' santunan ka ana' yatim, ta' ènggi? Santunan ka ana' yatim. Hadissa coba oladhin. Ja'a rajulun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yashku qaswata qalbih. Dâteng orèng lakè' sahabat ka Ghustè Kanjeng Nabi, yashku qaswata qalbih. Ka'dinto curhat dâ' ka Kanjeng Nabi karna atèna ghâli. Atèna ghâli. Faqal, maka pas adhâbu Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, "Atuhibbu an yalina qalbuk wa tudrika hajatak?" Empiyan napa terro atèna lemmes bân terro tekka' hajat? Nèka palèng nyaman odi' è alam dhunnya bilâ odi' duwâ' panèka. Atèna lemmes, tong, duwâ' tekka' hajat. Biyasana orèng nèka sè malolo ret-ngaret, met-ceremmet, ghellânon. Sè malolo pegghellân, ro. Bâdâ sè èkahajat ta' lem tekka. Pas sè tekka hajat kadâ' mosona, lo, jân kiamat, jân. Andi' saingan bisnis, para rabu, abâ' terro napa sè nèka tekka, ta' tekka hajat. Ternyata pesaing bisnis kita, rival kita, panèka tekka hajat kadâ'. Wuh, jân ret-ngaret. Padâ bân binè'an panèka, terro mellèya napa, pas ta' tekka hajat, ghâruwa musibah rajâ. Dâ' remma, sè lakè' ghâruwa pas ngoca', "Abhânta sala, ta' abhânta sala." Èngghi napa bhunten? Coba mon la kadhung kalèro, mon kadhung lopot ka orèng binè' ka'dinto para rabu, makè la dâ' remma sala. Conto, torè mon ta' parcajâ sampèyan. Torè. Bâdâ orèng binè' raddhin. Pas sampèyan lèbât nompa' sepeda motor bân binèna, pas ngoca'. Ngoca' sapanèka. Rèng binè' raddhin. "Huh, matan." Can sè binè', "Mon bâdâ rèng raddhin, abâlârâ." Yâ ngoca' apa kolè, mon jhât la raddhin. Di-budina para rabu, pas ngoca', nèng è TV bâdâ artis raddhin. Karna tako' èghighiri, di-budina pas sampèyan pas ngoca', ètanya'aghi, "Kemma raddhin bi' ghulâ kasè?" "Yâ raddhinan kakè, Lè'." "Encana sampèyan." Sè binè' pas ngoca', "Ngènyè', ngènyè'." Ajâriyâ. Bâri' jujur sala, satèya ta' jujur sala polè. Di-budina kalagghuna nyongngo' sinetron, pas bâdâ artis raddhin pas ètanya'aghi bân sè binè', "Mon ghânèka, kemma raddhin bân ghulâ?" "Tao, apa can bâ'ân?" Pas ngoca', "Huh, la ngambul." Sala polè. Nèka sè èkoca' abhânta sala, ta' abhânta sala. Nèka kehidupan berkeluarga. Mangkana ghulâ mon bâdâ orèng pas ngoca' ghulâ, "Kè, ghulâ ampon kabin 30 taon sampè' mangkèn ghulâ ghi' ta' tomana tokaran," jhâ' mong-ngomong rapa. Ghâlunno' èberri' jârèya. Jhâ' makè rèng ghâil sara ghâllu. Nèka, Ka', nè. Nèka gelas, nèka bâdâ aèngnga, ghi. Nèka lèpè', tadâ' napana. Nèka dâ' otekka. Nèka dâ' perasaanna. Nèka dâ' atèna. Nèka san la campo dhâddhi sèttong, coba èdingngaghi. Akaletthek, yâ. Padahal dâ' akalla, padahal dâ' colo', padahal dâ' perasaanna, padahal dâ' atèna, èpabolong dhâddhi sèttong, padâ dâ' akalla, padâ dâ' perasaanna, padâ dâ' atèna, apa akaletthek? Lakè binè akalla ghenna', colo' ghenna', perasaan ghenna', atè ghenna', èpabolong, pas ta' monyèya. Abu! Dhâng-kadhâng mon la teppa' ka sè atokar malolo pas sè ana'na pas ngoca', "Wa', la komatè." "Wa', la komatè, kowa." "Wa', la komatè, kowa. Wa', la dhâddhi, kowa." Lah, mon ghi' anyar rèng nèka, Pak, Bu. Iyâ, kèng la bâdâ nèka tokar, pon. Mara makè toran apa, mon la 4 bulân, bâdâ la. Bâdâ. Makè tarona mayu, ta' osa congngo' ka tellor, bâdâ. Bhender? Èngghi. Mangkana qala ba'dul bulagha, ahli balaghah ka'dinto adhâbu sapanèka, ahli sastra adhâbu sapanèka, "Az-zawaj farahu syahrin." Pernikahan itu sè tadâ' tokar sè nyamana tok arè sabulân. Sabulân rè la 4 bulân. 4 bulân. Bâdâ la, bâdâ. Ènta' ngarè' bâdâ. Oh, majâ. Jhâreng la padâ la pengalaman. Angoca', "Mon kèyaè bân bu nyaè padâ." Oh, bu sara'an, yâ. Sara'an. Sara'an. Yâ, mayu la makè tanya'aghi ka sapa. Apolè penceramah. Ampon. Kalowar sala, ta' kalowar sala. Kalowar ècurigaè, ta' kalowar lesso. Padâ. Iyâ, jhâ' Kanjeng Nabi nè. Èngghi kan? Nabi Muhammad dhimèn ghi' pernah ètamburuwaghi, apa polè wah ghun rèng pangongsian. Luar biasa, ra. Èdingngaghi, cemburu itu berarti tanda cinta, bhender? Yâ, mon la tadâ' tamburuna sakalè, berarti la èbâghiyâ rowa. Mon la tadâ' tamburuna, tobuk, tobuk. Berarti la setrum ta' patè bâdâ, kan. Dhâddhi maghi aghunjing nompa' sepeda motor, bânnè negghu'i ka tabu'na lakèna, pagghun negghu' ka bessèna rowa, lè. Kaulâ nerrossaghi ghi' buru. Nèka para rabu bercerita, sampèyan terro atèna lemmes, èkowa. Sampèyan terro tekka hajat, èkowa. Èngghi, Nabi, ponapa saè? Pas adhâbu Kanjeng Nabi, "Irhamil yatim." Kènèsarè na'-kana' yatim. "Wamsah ra'sahu," kosot cèthagghâ. "Wa at'imhu min ta'amik," berri' kakan na'-kana' yatim napa sè èkakan sampèyan. Berri' dhâ'âr na'-kana' yatim napa sè dhâ'âr sampèyan. Bab dhâ'ârân. Di-budina ma, mon nga' ghânèka sampèyan, yalin qalbuk wa tudrik hajatak. Atèna sampèyan lemmes, bân sampèyan tekka hajat. Artèna dhâ'ârân nèka luar biasa, lho. Mangkana mon nèng Madhurâ ka'dinto para rabu, jhâ' sakejjhâ' salameddhân, jhâ' sakejjhâ' salameddhân. Napa sè ta' èsalamet mon nèng Madhurâ? Jhâ' andi' sepèda, makè ollèna kredit, nyalameddhin. Èngghi, kan? Apa èngghi, apa polè to, sampè' rajâ nga' parkabinan nèka, boh, rajâ nèka. Jhâ' rèng makè tèro paghi' èkalambhi'in. Ghâjâ' mapan, Masya Allah, para rabu. Oh, nèka la dâteng nèka. Yang la pagghun la ta' kèra ngèdingngaghi kèya. Ampon la, mapatoju', ampon mapatoju'. Ampon, la jârèya, ko' wah kala jârèya, wah ngabâs ka mantanna kabbhi. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Lanjut. Oh, sip. Nèka bab sadhâka. Polè, kaulâ bân sampèyan panèka sè parlo èkaghâli. Bâdâ dhâbu. Sapanèka, Pa'. Mon orèng nèka terro mempertahankan cinta dan kasih sayang, kodhu padâ lambâ'. Sè binè' lambâ' ka sè lakè', sè lakè' lambâ' ka sè binè'. Ya, mon padâ cerrè'an, bhender, Pa'. Asli jârèya. Sot. Bânnè ghun sin. Sot jârèya. Asli. Tokar malolo jârèya. Wah, ponapa nèka mon la tobu nyaman, Ka'. Sè binè' panèka la tobu èparèngè bâlânjhâ nga' nèka, nga' nèka kabbhi bâdâ bân sampèyan. Ampon la èberri' bâlânjhâ, pas bân sampèyan èpatobu panèkana. Sèpa' panèka. Paghulâ bân sampèyan para rabu ghellâ' non. Orèng nèka mon can kaulâ tapè. Yâ ta' onèng mènabi can sampèyan. Mon can dân kaulâ. Orèng nèka mon terro abâ', ghânèka mon terro bhâghussa ka abâ', abâ' nèka jhâ' ajâgâ'ân akhlakka orèng ka abâ'. Tapè bhâghus abâ' ka orèng. Bhender? Ayo. Bâdâ orèng kadhâng mangellu. Nèka kaulâ ta' bânta ka sè nyar-anyar, bâgiyân ka sè ju-laju. Kaulâ, Kè, tako' sè aberri'na pèssè ka embu', Kè, ghighiri malolo bân binè. Kaulâ mon aberri'na ka embu' kaulâ, osa tek-ngètek. Ghâmpang carana. Mon terro èberri'na bân sè binè', èbâghi bân sè binè' kaangghuy asadhâka ka embu' sampèyan. Dâremma, patobuk aberri' ka mattowana. La bhâghus, eppa'an bân embu'en binèn, ghuru. La berri' bâlânjhâ sanèka, la parèngè. Ghuru, binèn padâ todus kèya, mon sampèyan sè aberri'na ka embu'en, ghuru. Pakon. Iyâ, iyâ la, iyâ la, iyâ la, iyâ. Yâ, mon pas jhung serreddhân. Ah, makè ghi' ta' kiamat, la kiamat. Sè binè' ngennèng arèsan la ta' la'-bâlâ'ân, pas èrrep, sèrèt, sè sèrèt. Wah, la temmo la andi' kalambhi anyar, tanya'aghi bân sè lakè', "Ma' anyar kalambhi, jhâ' nya'-bânnya' bânta, pèssèna dhibi'." Iyâ, iyâ. Sè lakè' dâ' nèka kèya, mon andi' sèl-hasèlan alako, adâ' la-bâlâ'ân dâ'. Èsabâ' kamma? Èsabâ' ka brangkas. Kamma brangkassa? Yâ, lebbâr dâlem, rowa. Tèdung noro' lamarèna. Entar ka sabâ noro' lamarèna. Pas ngoca' sè binè', "Dâri sessa'a, yâ." Èngkè co'ong bi' kowa kabbhi. Sangghu andi' lebbâr nèng sèttong. Nèka para rabu terjadi nèka. Terjadi dan sering terjadi. Oleh karena itu, manakala kita sudah diikat dengan sebuah ikatan suci yang bernama perkawinan, maka kaulâ bân panjhennengngan jangan sampai membelah menjadi dua. Kalau tubuh sudah siap bersatu, kenapa uang tidak siap bersatu? Mesti binè' ana' kopa' mon bâ' pèssè. Angoca' binè' cocok pangajiân. Adâ' kèya angoca', "Ayo, Ka', pèssèna pakalowar, Ka'." Dhâbuna kèyaè, "Kalau tubuh siap bersatu, kenapa uang tidak siap bersatu?" Anjhân sè lakè', mara makè pèssèna kakè pakalowar kèya. Molaè temmo rèya pen-sempener rèya, kowa. Tapè maaf, Bu. Ghulâ aparèng onèng ka sampèyan. Èdingngaghi, ghi. Rèng lakè' nèka, molaè onèng, sampèyan. Andi' sifat, mon negghu' pèssè, lagghu' temmo lagghu'. Ma' onèng, ghi? Abâ' engko' èkarèkan bhândhu apa? Dhâddhi lagghu' temmo lagghu', du malem temmo du malem. Rèng binè', èdingngaghi, Pak. Rèng binè', ghâruwa sè èpèkkèr sabulân sè bhâkal dâteng pèkkèr mangkèn, pon. Bhender? Èdingngaghi. Ta' langkong makè tokang syuting, Pak, man-manyaman ju'-toju', bân. Dhu jhâ' èbâjâr padâ èbâjâr. Marè lè padâ andi' lako kana'. La molaè dâ' iyâ, wa', lahèr, bân. Ma' man-manyaman molaè ghellâ' toju'. Ya, molaè padâ iyâ, wa', la posang, la. Pokokna engko' alèddhâ. Sampèyan ma' ngonjhâng engko'. Torè can tokang syuting, palang kèyaè rèko. Dâr ta' tatemmo polè ko kan. Adâ' nèka. Bapak Ibu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Empèyan nèka biyasana sataon sè bhâkal dâteng ampon èpèkkèr samangkèn. Dhâggi', Bu, ghi? La ro asli rèng binè'. Ghulâ asli rèng binè'. Buktèna napa? Torè mon ta' parcajâ. Empèyan mon lè-mellè, soso' mon korang, ghâridhu. Kèng mon soso' lebbi, ta' ngèr-ngèr. Èngghi, empèyan sè ghi' ta' abinè, nga' binèna empèyan kali itu, ghulâ. Dhâddhi, mon soso' korang, ghâridhu. Kèng mon soso' lebbi, ta' ngèr-ngèr jâ. Èangghep sadhâka'an. Iyâ, lagghu-lagghu. Mangkana jâ ponten ghulâ, ini bagaimana caranya Kiai untuk begini? Ya disiasati sopajâ ta' tokar. Conto, sampèyan andi' pèssè 1 juta, 800.000-na otabâ 700.000-na, bâgi ka ghâruwa. Kan la bânnya' jhâ' 700.000. 300-a, sabâ' la messa'na empèyan. Kaangghuy napa? Bâdâ sombhângan madrasah, bâdâ sombhângan mosolla, acabisa ka kèyaè, ngala' sè 300.000. Loh, mènta-mènta ka kassa', mènta, ta' kèra èberri'. Oh, pangalaman, mon ta' pangalaman, abhânta. Lerres iki. Bilâ bâbâ'ân sè sadhâka mon adhânte'a arowa. Padâddhiyâ rèng wali. Dimma wali murid, kun. Padahal orèng sè èangka' dhâddhi wali nèka bârâmpa, dâ' remma carana. "Ma jubila waliyullahi illa 'ala sakha wa husnil khuluqi." Walina Allah nèka jhâ' èpon ta' kèra èpadhâddhi wali. Orèng nèka ta' kèra wisuda dhâddhi wali kecuali adhâsar tong, lambâ', duwâ', akhlakka bhâghus. Mangkana rèng wali-wali kadhi Habib Soleh. Habib Soleh Tanggul nèka mon kadhung pernah bâdâ orèng aberri' obâng sattas, jhâ' sattas. Pa' bâdâ orèng mèskèn napa pabeca'an napa, pa' èbâghi sattas, can. Mon teppa' ghulâ ta' rèng èngala'aghi, kun. Bânnè pa' èbâghi kabbhi. Sattas. Ku. Padâ kèr-pèkkèran ghi mangkè ghulâ ya Allah. Hah? Padâ ghi mapan padâ bân carètana. Bâdâ ustad nerrangaghi, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Ghuru, wah, karèpat mancarapat kènè. Sampèyan ta' kèra maso' sowarghâ sampè' asadhâka bhârâng sè kalèburin sampèyan, sè èkacintai sampèyan. Èkèdhing bân binèna, ajjhâ sakèyaèn bhâi èpatoron kabbhi. Bi' kalambhi sè pan-mapan èbâghi, Pak. Kalagghun entar jhâlânan, abâdâ emma kalambhi, èatorraghi ka orèng. Ma' èbâghi ka orèng. Iyâ jhâ' panjhennengngan malem morok nga' panèka. Abâ, ghu' sandhina orèng mon ka bulâ bhunten, ghu. Yâ, arè kan roca nyaman, kè. Padâ ta' burgi. Dhâddhi para rabu, para rabu orèng wali-wali lambâ', orèng wali-wali kan. Coba toraè. Bâ' lambâ' para rabu. Yâ, kèng, Bah, panjhennengngan, Bah, mator. Lambâ' nèka ta' rèng mon andi', kè, Mas. Mon ta' andi' lambâ' kamma? Yâ jhâ' rèng lambâ' bânnè ghun pèssè malolo, Ka'. Lambâ' nèka bânnè ghun pèssè tok. Bisa napa? Tenaga. Mangkèn nèka coba. Nèka sè long-nolongè panèka lambâ'. Dhâbuna ghuru kaulâ ajunan ghi' bhuru Kiai Haji Khatibul Umam kadhi ponapa? Nèka mon padâ orèng sè entar kiamat nèka. Paghun tokang syuting mon ollè seju'-toju' jârèya ghi' bhuru. Ko' abhânta bân tokang syuting, ma' nyarè lako moro ka santrè roma ghun. Nèka, wah, wuh, kejjhâ' manos, masyaallah. Binè'an bânnya' jârèya, ollè seggher ka ghulâ. Ta' iyâ. Lakè'an bânnya', alhamdulillah. Ayo, ajhâk bunda por kalowar kabbhi. Ma' pojhur ko' la marè ngakan, yu. Jhâ' ano ghi' ta' messa. Adhu, binè'an, alhamdulillah. Ghuru tako' wah binè'an ghânèka sè bâdâ è dâpor ghânèka para rabu sè ameng ta' sempat asalèn. Tako' jârèya maso' sowarghâ dâ'-kadâ' ghulâ. Tako' wah carètana Habib Munzir. Habib Munzir di majlis Rasulullah. Pernah mapolong ratusan èbu orèng neng è Monas, ca'èpon. Ka'dinto malem taon baru. Ka'dinto èpamaca sholawat kabbhi, Simtud Durar. Ternyata para, maaf, maaf. Ad-Diyaul Lami', karya dâri ghuruna èngghi ka'dinto Habib Umar. Ternyata para rabu, è bâktona ka'dinto lem-malem pas èrabui Ghustè Kanjeng Nabi. Pas adhâbu, jâ, "Mundir," jâ' sakèng bhâsa Madhurâ, "Mundir, engko' cè' bhungana, Mundir, bâ'en mapolong orèng nga' rowa." Dhâbuna Kanjeng Nabi. Pas adhâbu Habib Mundir, "Pasèra sè palèng èkabhunga ajunan Nabi di antara panitia ini? Ponapa abdhina, napa panitia, napa ca'èpon? Sè palèng èkabhunga engko' rèya tokang paddhekka bul-umbul." Ah, bânnè kèyaèna, bânnè sè morok, sè tokang paddhekka bul-umbul. Artèna napa? Tokang paddhek bul-umbul ka'dissa', jasanya jelas, mon jhâ' sakènga tadâ' bul-umbul, orèng ta' kèra tao kennengnganna. Tapi ternyata walaupun jasanya jelas, tidak dibaca di pengajian itu. Jadi sèra onèng, ghuru, sè bâdâ è dâpor. Sabâgiyân mangamong, pas ghu'-lagghu', pas ghu' dâ'-dâ', kadâ' kè. Lah, jârèya palengngan ko', wah. Awit ghulâ tanya'aghi, "Sèra sampèyan, Po?" Kon Pak Junaidi, ghuru, kè, ko'. Alhamdulillah, daripada bârâs salamet kabbhi. Hat-sehat èngghi? Ampon, kita lanjut, kèng ghâllu. Terros, ghi. Mau sampè' sobbhuna. Orèng lè ta' èpamolè. Nah. Ala pola sampèyan. Pon. Kita lanjut, para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghin, ka'dinto sisi persamaan antara haul bân pangajiân walimatun nikah ka'dinto adalah bâdâ satu titik persamaan. Yo', tingkatkan kalambâ'ân sampèyan, kalambâ' kaduwâna ghânèka. Sè binè' lambâ' ka sè lakè', sè lakè' lambâ' ka sè binè'. Mandhâr moghâ sè lambâ'. Amin. Lanjut, ghi. Mangkèn sisi yang kedua. Di antara acara panèka, haul bân acara mantan ka'dinto ponapa? Para bapa', para èbhu sè bâdhân kaulâ molja'aghin. Orèng mabâdâ haul, orèng mabâdâ acara walimah kadhi ka'dinto akan juga bertemu dalam satu titik, padâ terro salametta, padâ ghu'-lagghu', padâ terro berada di sisi ajunanèpon Allah dalam kabâdâ'ân salamet maso' sowarghâ. Amin. Sè sobung omor, salamet. Sè amantan sè kaduwâ ka'dinto, salamet. Pak Junaidi padâ terro salamet. Sè apidato padâ terro salamet. Lerres napa bhunten? Coma, iyâ bâdâ coma nèka. Bâdâ syaratta. Kaulâ mangghi sapanèka, Ma'. Kaulâ mangghi sapanèka. Ternyata, bâdân kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto sadhâjâ sè hadir panèka, mènabi abâ' terro ètarèma'a neng è ajunanèpon Allah, kodhu berusaha dhâddhi kabulâèpon Allah sè beriman, jangan sampè' dhâddhi kabulâèpon Allah sè fajir. Bâdâ hadis riwayat Imam Al-Bukhari, Rasulullah adhâbu, "Al-'abdul mu'min yastarihu min nasabid dunya wa adzaha ila rahmatillahi ta'ala. Wal 'abdul fajir yastarihu minhul 'ibad wal bilad wasy syajar wad dawab." Ca'èpon, Kabulâna Allah sè andi' iman, sè ulang, kabulâna Allah sè andi' iman, ka'dinto ghu'-lagghu' mènabi sobung omor. Ma' cora' arèsan nangès kabbhi rè. Jhâ' rok-èrok, Cong. Adhu. Ana'na sapa'an nèka, Na'? Kassa' nyarè ibu, sa. Nyarè ibu, Na'. Nyarè, nyarè. Kemma'an, kemma jârèya embu'na jârèya. Oh, oh, èduding. Konè, konè, Bu, konè, Bu. Abu arèya kiamat rè, Bu. Ka sana, ka sana. Adhu. Dhu mon ollè nangès. Alhamdulillah, ka sana, ka sana, entar. Ah, la, toju' la. Arè, ta' nangès kèya, Na'? Enjâ'. Enjâ', ta' nangès, Bân. Iyâ la, maèn, maèn, yâ, maèn. Ko' ghi' apidato, yâ, Cong, yâ. Jhâ' ngèsro, Bân. Mellèaghi pentol marèn bi' ko'. Wah. Nèka rèng wali rè, Ka'. Ajâ, yâ. Kan dâ' dhusana, jadi makè lalako dâ' remma la lebur. Padâ bân imtihanan, kok. Imtihanan. Jhâ' lomba adzan, pas lopot. Cè' lebur. Asyhadu an la ilaha illallah, Allahu Akbar. Embu'na wa ngoca', "Tang ana' rowa, ko'." Ma' ta' todus, can, Bu. "Tang ana' rowa, ko'." Arapa ma'na nè? Jhâ' dâ' dhusana. Dhâddhi mon dâ' dhusana makè lopot, la lebur. Coba eppa'na soro ongghâ ka bangku. Pas adzan kadhâ' jârèya mon ta' èsempat di sandal, yâ. Aduh, dâ' emma', wa' la nangès. Aduh, ya Allah. Lah. Sponsor, yâ. Yâ. Pon, para rabu. Mon embu'en pan-pan jhâ' pas ngès-manangès. La ko' ta' noro' madhiyem, jhâ'. Oh, apalah. Kabulâna Allah sè andi' iman ka'dinto mènabi sobung omor ghu'-lagghu', yastarihu min nasabid dunya. Orèng panèka para rabu bhâkal istirahat neng dâlem kobhur. Istirahat dâri napa? Min nasabid dunya wa adzaha. Dâri lesso-lesso odi' neng è dhunnya, bân napa sè nyakè'è odi' neng è dhunnya, ila rahmatillahi ta'ala, nojjhu rahmatta Allah. Coba pèrengngaghin. Nèka warning. Perhatian, perhatian. Kamantan sè kaduwâ. Mon ghi' odi'â neng alam dhunnya, adâ' carètana odi' nèka nyaman, Lè'. Adâ'. Nyaman nèka sawang-sinawang. Bâdâ è matana orèng, bhender? Arowa nyaman, arowa nyaman. Coba tanya'aghi ka sè nyaman. Ta' nyaman. Parèksanè ka Ki Khotibul Umam. Saè beliau panèka, èkoca' sampèyan nèka, onjhângan malolo. Coba tanya'aghi, ta' rèng lesso. Ta' osa jâwâb, ton, jhâ' ghulâ pola. Napa sè ta' lesso? Onjhângan bânnya' lesso. Dâ' onjhângan sakalè, lessowan polè. Bhender. Coba, wa' rowa alako ka Jakarta, roh, koco' nyaman, èkowa. Tanya'aghi ka sè ngoca' nyaman, ka sè koca' nyaman. Ta' nyaman. Lesso. Andi' toko, pelanggan bânnya', wo, koco' robuk, èkowa. Pangoca' nyaman, ta' nyaman. Lesso. Adâ' rèng mellè, lesso. Lè sangghu'i kancèng. Mènta du'a ka kèyaè. Ta' langkong, Kèyaè, acora' kèng ètaburi bherrâs konèng. Ta' nyaman. Napa bisa nyaman? Ta' nyaman, Lè'. Bahasa kaulâ ghâruwa. Mereka berkeinginan seperti kita. Kenapa kita kok justru berkeinginan seperti mereka? Syukuri apa yang ada dan jangan berpikir sesuatu yang tidak ada. Nah, nah. Arè matinggal, yâ. Pesan moral. Can Buddin, bârè. Dhâddhi, bi' ghulâ èonjhâng rè-bârèn ka roma. Ètompo bi' ghulâ soro apidato, kentong sèttong. Ana apa jâ' ghuru na'-kana' pondhuk kabbhi, ghuru. Na'-kana' pondhuk, bherri' kètab bi' ghulâ. Bherri' kètab pa' jilid, karya dari Kiai Haji Ahmad Ghazali, Lan Bulan. Syarana kètab Mukhtarul Ahadits, soro sambi nukil-nukil pesan-pesan moral. Kèng sènga' nèka ma'lè dhâddhi anu. Jhâ' rèng ghuru ngajhâri dâremma tatakramana santrè ka kèyaè kan sè nèka. Apa bâdâ pesan moral? Lebur, èyonjhâng bi' ghulâ. Kèng malè anu ghâruwa, malè dhâddhi ponapa nyamana semangat. Pon, kita lanjut. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Maka dâri ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan tadâ' carètana sè nyaman, sama seperti orang meninggal dunia. Sèra sè ta' aghuru ka Kè Sowi Asis lambâ'. Mangkana kaulâ, Pa', mon tapangghi bân lè-alè'an, tapangghi sareng beliau, kaulâ pagghun nyom tanang. Anapa para rabu? Jhâ' kaulâ aromasa aghuru lambâ' ngajhi malolo. Sèra sè ta' ngajhi ka Kè Sowi? Mon ghun Madhurâ, luar Madhurâ ngajhi. Èngghi napa bhunten? Ngajhi kabbhi. Maka berarti kita berguru kepada beliau. Maka ka Kè Khatibul Umam kita abdhina aghuru. Ka Kè Fahrur Razi aghuru. Kau napa polè ka pottrana aghuru, aghuru. Jhâ' rèng pernah ngajhi. Mane kon sampèyan mah ngoca', jhâ' kaulâ ghun ngonjhâng. Ngonjhâng jârèya apa ta' ngajhi? Èkèra kan soro apenca' apa? Èngghi, nèka para rabu kaulâ aghuru. Ta' bisa jhâ' kaulâ ngajhi napa. Kaulâ ghi' ta' dhâddhi penceramah, ta' napa ngajhi malolo. Man kakaman bâdâ Kè Sowi bâng-tabângan kaulâ. Kè Sowi bâdâ kasè, berangkat kaulâ. Anu, èngghi. Jhâ' sakèng mangkèn, bahasa mangkèn, fan berat. Èngghi. Kè Sowi Asis istirahat mangkèn. Istirahat. Dâri onjhângan sè lesso, dâri cibiran masyarakat, dâri urusan politik, sudah berada di rahmat Allah. Amin. Kèng sènga', arèya, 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 arèya. Malar moghâ dâri jâwâghiyâ. Wal abdul fajir, dhinèng manossa sè jahat, sè malolo rok-ngèrok, yastarihu minhul ibad, sè istirahat bânnè sè matè, sè èdina sè istirahat. Matè la. Ngèddhâ mon sè tèrè la. Mon ghi' bâdâ rowa ta' ngèddhâ sakalè, jâ. Ta' èpanyaman neng-neng ko'. Ko' ta' èkoca' bhâkal oḍâ. Wal bilad, sè istirahat justru negara. Mon ghi' bâdâ ghânèka negara ta' nyaman, ta' aman. Wasyajar, ju-kajuwân panèka para rabu mon bâdâ ghânèka ghundhul èjhuwâl kabbhi. Waddawab, pè-sapè bi'-embi' ghâruwa istirahat, Pa', mon ghânèka matè. Lah nèka ghulâ sè rèpot. Nah, mangkèn nènga' bâdâ kèyaè wafat polè ghellâ' èngghi. Kè Haji Abdullah Fakih èngghi. Allah, nèka penceramah la cè' bânnya'na wafat. Kè Khotibul Umam mandhâr ghi' sehat lanjhâng omor. Bân penceramah laèn dhâr ghi' sehat lanjhâng omor. Torè Fatihah tello' kèyaè wafat nèka, ta' dâpa' samènggu nèka. Tong, Kè Haji Abdul Muhaimin As-Samadiyah, Burni. Dua, Kè Haji Romli Fakhri. Èngghi. Ka'dinto para rabu, sèdhâ jhughân, penceramah jhughân, wafat. Nèka ghellâ' Kè Haji Abdullah Fakih Sorbhâjâ, kaulâ bân ajunan jhughân pernah ngajhi, kan? Èngghi, bhâghus, nèng YouTube maupun secara langsung jhughân wafat. Sadhâjâ sè tello' panèka, malar moghâ èpatèngghiyâ dârâjhât mongghu Allah. Èpasalamet dâri sèksa kobhur, èpasalamet dâri fitna kobhur. Kalowarga sè ètinggal bân to-poton dâri parèngna sabbhâr, bân to-poton dâri dhâddhi orèng sè paraddhu ka Allah, bisa alanjuttaghi para rabu parjuwangannèpon beliau-beliau. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ngètèk ghulâ. Mangkèn dhika sè bânnya' èpondhut ket 50 ghâruwa. Ghulâ 50 korang èttong. Iyâ, mon polana bilâ bhâi tèngghi. Jhâ' rèng patè panèka makè la buru pagghun. Èngghi napa bhunten? Ghulâ toman maca kètab bâdâ carèta lucu, nèng. Lucu, kèng, lucu, kèng bâdâ maso' akal. Èdingngaghi. Nabbhi Sulaiman nèka sèttong bâkto morok, ka'dinto sèttong bâkto pas bâdâ orèng è seddi'na Nabbhi Sulaiman, orèng nèka tidak dikenal, pas mandeng sèttong orèng. Pandeng malolo. Takerjhât sè pandeng nèka pas koto' ka Nabbhi Sulaiman. Ta' langkong Nabbhi Sulaiman, ghellâ' nono. Napa? Pasèra tamoyya ajunan sè pas mandeng abdhina malolo? Ghâruwa malaèkat maot èko. Ako? Ma' mandeng abdhina malolo, iyâ? Iyâ, pola ta' onèng, pola kèng matè sampèyan. Adhâbu ka Nabbhi Sulaiman, usul Nabbhi Sulaiman, jhâ' sakèng anu, interupsi rèng. Interupsi kalèbun morlèkè. Interupsi, ma' tabbât ma' èbâca kadâ' rèng. Interupsi Nabbhi Sulaiman. Napa? Ajunan kan bisa marènta angèn ka'ènto. Èngghi napa? Torèna abdhina ka'dinto ontallaghin ka negeri India, malè ta' ètemmo bân malaèkat. Oh, torè. Èolok angèn, ontallaghi orèng nèka ka India. Wus, èlang. Malaèkat noro' èlang kèya. Adhu, ètabângè ko'. Sakejjhâ' aghi' ghânèka para rabu, sè malaèkat nèka para rabu, rabu. Takerjhât Nabbhi Sulaiman. Bâh, la rabu ajunan. Èngghi, kalangkong ghi ko'. Bâh, ponapa sakalangkong? Bâdâ è catetan. Bâdâ orèng bi' ghulâ èsarè, ghi' bhuru èsarè. Kodhu matè bâdâ neng India, ma' tadâ' sè India tadâ'. Ma' moy-tamoyan, ma' bâdâ è seddhi'na sampèyan. Dhâddhi kaulâ ta' bisa kaulâ nyabut jhâ' rèng bânnè dhaèrana. Iyâ kan, cirina malaèkat nèka, "La ya'shunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun," kan? Begitu, kan? Dhâddhi tidak pernah maksiat, tidak pernah durhaka, ta' pernah ta' toro' napa sè èparènta. Sesuai juklat dan juknis, petunjuk pelaksanaan dan petunjuk teknis. Bilâ ampon la India, India ta' kèra ècabut neng Indonesia. Èngghi. Kan mangkana, "Wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut." Manossa tadâ' sè tao bhâkal matè neng tana ka'emma. Terserah juklat bân juknis petunjuk Allah, rè kan. Itu kok. Èsarè bân ghulâ ta' ètemmoè. Ma' bâdâ kanto. Adhu, ma' ghi' bhuru mènta ontallaghi ka India, bhendher ghânèka jhât. Matè pon èkowa. Pon ghulâ ghi' lanjut èkowa. Ghi' nyarèya polè. Kan jhâ' pon Habib Hasyim, Habib Hasyim Banyuwangi, santrèna Habib Salim Asy-Syatiri, santrè Sokoraja jhughân. Jhâ' pon Habib Hasyim Assegaf adhâbu, malaèkat nèka can sakènè', sakènè' jhâ' pon. Malaèkat panèka malaèkat maot, can kènè' can malaèkat maot. Anapa ma' èpakènè'? Molaè kaset. Kan lekkas. Temmo la ngennèng è pangongsian. Temmo la ngennèng Mekkasân. Sret, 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 sret. Temmo la ngennèng. Sè bânnya' kennèngnga ghi' corona, ro. Bânnya' kennèngnga, ro. Sèttongnga ghi' ta' èkoburraghi, sèttongnga la bâdâ pangomoman polè. La ngètèk tèngghi, ngètèk kan. Maè ma' padâ kèya. Èngghi, pon. Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi, artinya apa? Kaulâ bân ajunan ka'dinto, sadhâjâ sè hadir ka'dinto, mon terro dhâddhi orèng salamet, pabânnya' aberri' jasa ka orèng la. Termasuk malem arè mangkèn, panjhennengngan aberri' jasa dâ' ka Junaidi, ka Pak Junaidi. Kèyaè ampon aparèng jasa dâ' ka Pak Junaidi. Maka Pak Junaidi ka'dinto ampon cè' bhungana. Malem arè mangkèn Pak Junaidi ka'dinto para rabu ta' èghâressa, bârâmpa ongkossa kuadè, bârâmpa ongkossa kalambhi, bârâmpa ongkossa nèka-nèka. Ta' èghâressa. Anapa? Dhâri bhungana bânnya' orèng. Mon parlo Pak Junaidi mangkèn kaloppaè sè adhâ'ârâ. Mayu ta' oraè. Mayu tarowan, jo. Sapè limosin. Mon embi' kènè' ghâllu, Ka'. Tadâ'âr karotan. Tadâ'âr. Dhâggi' san obus dâ' orèng sakalè, wah, tolè, Pak. Bâdâ nasè', kok. Lalapa. Ya, jhâ' rèng jân ghârowa nèng perasaan merubah keadaan, ro. Perasaan merubah keadaan. Ghânèka makè la lesso, ta' èghâressa, jân. Ajâ sakalambhi mèra, jân. Ta' èghâressa makè la lok-lek kato'ot ta' èghâressa. Anapa? Perasaan merubah keadaan. Ya, padâ dhiyo, torè mbiyan ètanya'aghi, èdingngaghi, rè. Buk, Mbak, mbiyan mon ètanya'aghin, siap ajâwâb jujur. Wah, èdingngaghi, rè. Bismillah. Mara, mara, la. Mbiyan sè pernah ngandung, mon sè ta' ngandung, jhâ' noro' ajâwâb. Hoak rèya. Mbiyan sè pernah ngandung, orèng ngandung nè ongghun lesso ta' lesso? Waro. Cora' kèng ceremmet, ro. Orèng lahèr nèka sakè' ta' sakè'? Adhu. Adhu. Kèng san la marè ngandung, san la marè sakè', san la marè lahèr, èpangandung polè endâ'? Aro ma' bisa. Mara. Mara. Mara bân mon satèya. Tapè lesso. Tapè sakè'. Pangandung polè mayu. Èkaloppaè. Anapa torè jawab? Polana napa? Nyaman, wah. Sapa ngoca' ma' cè' bellâ'ân jiyâ, kana'? Bi' ghulâ èjâwâb, Pa'. Di samping ghânèka ajâwâb nga' ghânèka, nèng ghulâ. Bâdâ sè lebbi dâlem tèmbhâng nyaman nèka. Napa? Dâri sakèng cintana ka na' poto, dâlla kaloppaè kasakè'an. Perasaan merubah keadaan. Ajâriyâ, jhâ' jârèya padâ terro niyat ngajhi. Kèng lèrok-kèrok bân ana'na. Lesso, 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 nangès, sosoèn, makè lèng bânnya'na orèng. Mangkana jhâ' pangajiân nè. Anapa? Demi cintana. Arèya, dimma sè neggu', jhâ' dâ' sakalè. Jhâ' ghun neggu' roko' rèya. Saporana, mangkana mon embu' neggu' ana' aman. Jhâ' roma ghi' nangès, pagghun èpaksa. Èbân-emban, paghi' èdulang. Coba apa nangès ana', Bang, ngoca', "Terros, Cong, terros." Bhentengngaghi bi' ko' marèna. Adâ' cengngek. Mangkana ghulâ ghi' ngajhâr diniyah lambâ', madrasah diniyah ghulâ ngajhâr. Atanya ka na'-kana' kelas 2, MI, wa. Ibtidaiyah, ghulâ atanya, "Kemma ango', Cong, embu' bân eppa' matè kadhu?" Ta' pas ajâwâb sapakat. "Eppa'!" Bâji' ghulâ ka na'-kana'. Berarti makè engko' rèya arep patèna kèya, rèya. Lah, kok bisa begitu, Mak? Karena jawabannya satu. Apa? Ini ngèghin. Perhatian itu nilainya lebih besar daripada pemberian. Apa èngghi, Ka'? Embiyan makè la berri' pèssè malolo, mon tanpa perhatian, kana'-kana' ta' èdhep, ta' maso' ghâlem atèna. Mon rowa jhâ' rèng perhatianna, "Arapa, arapa, arapa, è dimma, sè ghâtel è dimma, sè ghâtel è." "Dimma, Na', dimma, Na'?" "Dinna', yâ, dinna', yâ." Mara, mara, mara. Maso' rowa, ghâlem atèna. Mon embiyan ghâtel, yâ ghâru ra. Sè lebur napa? Ollè rapot dâri madrasana. "Yâ, Pak, rapot, Pak." "La sabâ' ra." Jhâ' sanèka embiyan, Lè'. Sallan dhi' ana' ghulâ. "La sabâ' ra." "Tanda tangan, Pak." "Dhu, la corèt ra." Jhâ' ustad ta' kèra tao jhâ' iku. Arowa ana' pas ngoca', "Ongghâ iyâ, ta' ongghâ iyâ." La jhâ' iyâ. Kan mangkana, orang yang mencintai itu pasti dikalahkan oleh orang yang selalu ada. Enjâ' ongghuwân haramna, yâ. Coba binè'an, iyâ apa enjâ'? Wa, hati-hati. Embiyan ka binè'an makè ajhâlânan jhâu, sambi nya-tanya'aghi, "Bâdâ ka'emma?" "Sarèn, pon." "Ta' pelengngen, ghi." Aro poko', ro. Makè bâdâ rèng a-WA ta' kèra èjâwâb, jâ. Mon bân sè lakè' ta' nya-tanya'aghi, pas bâdâ rèng a-WA, Bang. "Sudah makan belum?" Wah, merrèyèr, la. "Sudah tahajud belum?" Wah, merrèyèr, la. Sè lakè' ta' nya-tanya'an sakalè, yâ, pas ètanya'aghi orèng, jârèya, Bang. Hati-hati. Hati-hati. Waspadalah. Anjân Bang Napi RCTI lambâ' ro, waspadalah. Jadi, embiyan makè pon la mencintai mangkèn. Tanya'aghi. Padahal embiyan alako ka Jakarta. Embuna ana'na panèka bâdâ nèng pangongsian. Embiyan tanya'aghi, "Dâ'remma, Lè', bârâs kabbhi na'-ana'?" "Èngghi." "Dâ'remma sè kellas 2, ro? Dâ'remma sè mondhuk ka Kè Khotibul Umam, ro?" Terros tanya'aghi. Marè sanèka, ana'na telpon. "Bârâs, Cong?" "Iyâ, Pa'." "Bâdâ sangona?" "Iyâ, Pa'." "Dâ'remma nèng pondhuk, ada apa?" "Ada, Pa'." "Yâ, dina eppa' dhâggi' mon molè entar." Itu perhatian luar biasa itu. Itu makala bân pèssè-pèssè sè sampè' sa-M, 2 M. Kan bânnya' orèng eppa' andi' pèssè 2 M, 3 M, ana'na èokom. Osom. Anapa? Karena memang ndak ada perhatian. Kaulâ bân sampèyan nyoro ka na'-kana', pas ta' sakalangkong kana', ghuru, sengka sè èsoro. Roko', Cong, kalana. È dimma, Pak? È ana TV. Ana, bâlâ ta' sakalangkong. Coba ngoca', "Kalangkong, yâ, Cong." Aghuru terro èsorowa polè. Coba, hanya bahasa, verbal, hanya kata-kata. Aku dighâbây ghâjâ' malolo, kata-kata. Neng TikTok ro, kata-kata. Dâ' iyâ malolo. Kata-kata. Aku dighâbây neng TikTok malolo. Kana'an. Mon parlo ana'na, pas ngoca' ka eppa'na, mon èro-soro ghuru, pas ta' ngoca' sakalangkong. "Pa', apa?" "Kata-kata." Aduh. Mangkèn nèka, masya Allah, mangkèn nèka, Pak, hati-hati, Pak. Mon lambâ', ta' langkong, ta' napa ghi. Pokok jhâ' pegghel ghi. Mon lambâ' rèng mabuk rè jelas, Pak. Orèng mabuk nèka jelas. Ngènom, mabuk, ngefly. La temmo tebbuk è kowa. La nganga, la ajhâilan. Mangkèn nè ta' mabuk, Ka'. Sè nyama narkoba nèka ta' mabuk. Jhân seggher, ta' ètemmo, jhâ'. Nik, halo, ya. Napa mangkèn nèka sè ta' online, jhâ' kabbhi online? Embiyan mangkèn andi' toko, bânnya' toko ta' paju ghârâ-ghârâ online-an rèya. Dhu jhâ' COD sèttong. COD, arè samentara apasan, rè. Èpècè' crèt la dâteng pakèt. Bayar di tempat. Iyâ, mon bhârâng, mon pas orèng, pakèt. Perkembangan itu ndak bisa dibendung, loh. È kamma bilân sampèyan, coba, èpèkkèrna sampèyan, è Sampang sè pas bâdâ jhâlân ring road nga' mangkèn nè. Onèng ring road sampèyan. Sè can sampèyan jhâlân tol ghânèka kan, bânnè tol ghânèka, ring road. Jalan memutar ghânèka. Untuk apa, na, memuai ghâruwa, lè ta' macet. Kan sanèka, kan? Ghâruwa, bâdâ ring road. È dimma lambâ' Madhurâ sè pas andi'â ring road enga' ghânèka? Ta' maso' akal lambâ'. Nèka la bâdâ. Ghulâ ghu'-lagghu' jelas nèka pon. Masana pottrana Kè Khatibul Umam. Masana pottrana ghu'-lagghu' bânnè bân poi-kompoyya panèka mon apidato ghu'-lagghu'. Acora' bânnè mobil pon. Pesawat. Dhâddhi mon bânnè sanèka, Kèyaè rabu, bânnè sanèka pon. Kèyaè rabu. Sampèyan ma' ngoca', "Oh, ndak mungkin itu." Sampèyan ma' ngoca' ndak mungkin, jhâ' lambâ' sè ta' mungkin mangkèn terjadi. È pangongsiyan nèka lambâ' mon sè anyama kakus, ta' apolong bân jeddhing. Bhender? Heeh. Bâbân perrèng. Ma' cè' jelas sadhâjâ iyâ kana. Bâbân perrèng èko. Dhâddhi mon akèla osa nekkem. Jhâu-jhâu. Dâ' budi, dâ' budi, dâ' budi, kakus pas apolong bân jeddhingnga. Tapè bâdâ è lowarra roma. Dâ' budi, dâ' budi, dâ' budi, kakus bân jeddhingnga la apolong dâlem romana. Dâ' budi, dâ' budi, dhu la maso' kamar-kamar. Mon lambâ', ajur kong, ghi, kong, mangkèn, heeh, la ju'-toju'. Sala la tao sa' nyèram ghun karè mècè', toros è ghulâ. La lobâr. Mangkèn bânnè ghun masalah nyèraman, akèla la tao sa' akèla. Ibâdhi, duas, nempes. Bâbâdâ satèya la. Ngoca' tadâ' ghi' ta' tao kalowar, anam. Hari gini, hari gini, ri'-bâri' nè bâru Mekkasân, la bâdâ orèng atambâ ka Musahwi, nompa' pesawat, nompa' helikopter. Mara. Bâru-bâru Mekkasân, orèng atambâ'â, la nompa' helikopter. Hari gini, padâ remma 30, 40 taon aghi'. Biyasa, pon. Mangkèn nèka sultan-sultan, Sultan Andara, rowa. Raffi Ahmad, sapa'an sè dhâddhi sultan-sultan. Andi' pesawat mangkèn, pon. Tadâ' sè ta' mungkin. Nèka marèn makè tol bâdâ Mekkasân. Sampang, Mekkasân, Sumenep, Bhângkalan. Bâdâ, ghâllu, ghâllu. Jârèya mon satèya kan ghi' tol-ngantol. Mon ma' ghu-lagghu nyaman nèka, ampon. Dhâddhi begitu. Lah, wah, dâ' remma. Nah, nèka sè rèpot. Perkembangan sudah tidak bisa untuk kita bendung. Lah, ka'dinto sè malarat, berarti dâ' budi panèka tantangannya sudah semakin besar. Dhâddhi kabâdâ'ân jân ta' nyaman, jân ta' nyaman. Mungkin masana pottrana nèka ghu'-lagghu'. Sè odi'â 30 taon, 40 taon harus siap-siap. Iyâ, mon seppo-seppo kan, makè bâ'-abâ'ân kan molè, iyâ, mon, Ka'. Kan la asar. La karè adântè' sè maghrib. Kèng dinah jhâ' nyarè malem. La ta' jân ceppet. La dântè' bhâi. Tako' pas enga' pasa'an, pas nyarè malem. Ta' rèng pas nyarè matè nyaman. La dinah dântè', dhing-dhâddhing dhibi' marèn. La pagghun bâdâ pangomoman kèya. Yèn dhârmat salamet, ta' kabbhi. Èngghi, ghi? Ghi pon, bâdâ remma ana' nèka, Kè? Iyâ, patoro' ka pondhuk, ah. Lo jhâ' abâ' ngajhârna padâ ta' tao kèya. Patoro' ka pondhuk, cabis ka kèyaè, ka'dinto mamondhuk ana'. Cèpa' sampèyan. Nyarè sè semma', dâ' ta' jhâu, bâdâ ta' osa wang-lowang bâk jhâu. Teng salameddhân, dâteng nga' nèka ollè berkat, neng kèrèmmaghi ka ana'. Wuh, ghâjâ' ghâghâ. Mon jhâ' la na'-kana' pondhuk sampèyan dâ' paèn kalerrek. Jhâ' mon èjhâng-onjhâng na'-kana' pondhuk ghi' ta' èyatorè la tadâ'. Èngghi. Mangkana kaulâ bân sampèyan pamondhuk pottrana, ma'lè andi' kakowadhân iman bân Islam sè hebat. Bilâ andi' kakowadhân iman bân Islam sè hebat, pola pas padâ bân jhuko' tasè'. Dâremma jhuko' tasè'? Odi' neng aèng accèn, tapè bhâdhânna ta' noro' accèn, karena memiliki filter yang sangat luar biasa. Tidak terpengaruh oleh perkembangan zaman, malah justru bisa memberikan warna pada perkembangan zaman. Demikian yang bisa saya sampaikan. Sudah 1 jam. Enjâ', ta' cocok modâ mon sajjhâm rèla. Nyaman rèla. Arè molè ghi' seggher, jhâ' rèng ghi' bâri', ta' ghi? Ayo, mon ghi' cè' malem, ora padâ la, dâ' iyâ makè ngèssèn. Dhi-budhina sanè tanya'aghi, apa sè èkaterrangaghi Kè Musleh? Tao. Ghulâ cè' lebur, senneng ghulâ ka pangajiân mon bâri' kadhâng nèka. Acara ta' entar pangajiân, to. Senneng ghulâ. Jhâ' rèng ghulâ la ghellâ' sè bâdâ è masjid nèka, masjid lawan. Masjid la ghellâ' ghulâ. Amaghrib kassa'. Dhâddhi ghulâ dung-tèdungan, can ghulâ marè Isya nang tenna. Lè telpon. Ampon ngèrèng sè berangkat rèko. Ai, kol bârâmpa molana can ghulâ? Pon molaè ampon. Ya Allah, ma' cè' bhungana ghulâ, bhunga ghulâ mon nemmo ri'-bâri' kadhâ' rèya. Ya sakèng tao ri'-bâri' ro kan ghi' nambâ polè jhâ' anu. Mon sè ka'dinto, mator sakalangkong, mandhâr sèhadhâ kabbhi. Dhâr lanjhâng omor kabbhi. Sè ri'-bâri'na pasa'an dhâr ta' dhâddhi pasa'an terakhir. Malar moghâ dhâr ghi' tatemmo bân pasa'an-pasa'an berikutnya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Du'a. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا، يا ربنا، لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وباطنا وتحشرنا بعبادك الصالحين في دنيانا وأخرانا وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم ارزقنا الجنة بغير حساب. اللهم تقبل وأوصل جميع ثواب ما قرأناه وما تلوناه وما عملناه من الأعمال الصالحات وما تصدق به صاحب هذه الحاجة هدية واصلة إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وأزواجه وذرياته وآل بيته أجمعين وأرواح الأنبياء والمرسلين والصحابة والقرابة والتابعين وتابعي التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ونهدي ثواب ذلك أيضا لحضرة المرحوم كي حجي أحمد بحر العلم. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه ووسع مدخله ونقه من خطاياه كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم ألف بين العروسين. اللهم ألف بين العروسين كما ألفت بين آدم وحواء، وكما ألفت بين إبراهيم وهاجر وسارة، وكما ألفت بين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وخديجة الكبرى وعائشة الرضا. Allahumma barik lahuma wa barik alaihima wajma' bainahuma fi khair, warzuqhuma dzurriyyatan thayyibah nafi'ah fid dunya wal akhirah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin.